lau fio lo mātou whaola. O lau fio lo mātou papa mo lo mātou saolotonga. A fio mai e ala I lo ngā pa ia. E papa tisoina o mātou tangata. Atua mo le neita o inga o a mātou whaia nei. I uatu lo mātou ngāruenga. I le vinga tele o lau fio lo mātou utu. O mātou wala au e ala I lo suafa Iesu. Amen. Le atato rivi atu I le atua I le pese lima. Lima le pese. Mawalea mai le tusi o Kolosi. Tusi o l'Apostolo Paulo. Le kālesia e Kolosi ala tau mua. A mata le whaitau mai le whai upo e sepulu mai le lima. A mata mai le whai upo e lua sepulu. Kolosi e mua le tau upo. Whai upo e sepulu mai le lima. A mata mai le whai upo e lua sepulu. Ngā tātou whaitau whelafulafu ai ai. Whaafonga maia, iso a whio ka ia aro tātou ai.
O ia o le whātusa o le atua e lewa aia. O le ulu matua o mea umalava o whaia. O ia foi o wai mea umalava. O loo whātu mauhina foi mea umalava i a te ia. O ia o le umo le tino, o ia kare sia lea, o ia amtama foi o ia, o le umo masua o ia mosi, ia kare o ia mafasi lea mala. Ua finagalo le atua ia mau te tonu i a te ia le tumu a te toa. Whamanuia tene le atua, ia nā whiompa ia sa tātou pai tau ma whanongalongo i ai, mo ia tu mau i a te ia le viinga, nei masu umai o i le whaavau lawa. Amen. O le pese luas puma le wha tātou te revi ai i le atua. Luas puma le wha le pese. tātou whamaulawe lumo le atua e ale le tātou talo, tātou wefo ma talo le atua.
Let us pray. Our Heavenly Father, God of mercy, we praise and give you many thanks. We thank you for all you have done for us, all the blessings in our lives, the strength and life. And most of all, we thank you for your Son, Jesus Christ, who died and resurrected for our sins. O mātou tamai o le lang, le atua alofa mutu ki vale lau fi. Mātou vivi, ma whāwhitaia, ma tuinat, le whāwhitai tele I lau fio no mātou tamai. Mono mele le uma, we saumia pea mo le soifua ma le ola o tangata ma lau e karesi. O au whamiliana I lo mātou ola, tono o mātou aina. O le malosi fou ma le ola ma I lau fi. Whāwhitai tele lawa tama. O wāsa mātou vala I futia o solo. Whamoe a lau pūlenga, e ala I le māwhitanga a lana tupulanga talwo. Sa tele lava le vi inga o lau fio sa molimo wina e o mātou tanga. Nei fo tai au fou o lau sa patu. Nga ala whai manuia mai o tangata ma lau e karesi. Whāwhitai tele I lau tausinga ma lau pui. E soifua ma le ola o tamā ma tina mātutua, e o lawa I pepe fou o lau e karesi. Whāwhitai le atua wa uai umanuia ngā ruena. Sa whea ngai ma o tangata ngā rulue, e tonu o whale whai ngā ruena o company, ma le tangata manana nā tiaka. Ia maise lava o awa onga le whanau. Sa o atu ai ma tuai fo'i ma le manuia I ai. Ka ala vai sa whengai ma ta mā ma tina ma tutua ma whanau. Whāwhikai tele le atua. Wa sa maru kuikuia pea lo rato soifua ma lo mātu o. I lungo ala te lo vave sa uia e o tangata. Whāwhitai tele lo mātou ta mā. Ono lau e kālesia o lau tale lei. Nei ngā ruenga o ofu I ngā tuai lo lātou soifua mo lo mātou o. Tau tua oe lo mātou o tua. I mātou au auna e whaola o laina lau tale lei le nei po I tuo le lalolanga. Mo mātou au mau mana nofo ai. Whāwhitai mea le lei, le poto ma le hata mai o au mea alofa SS. O e fo ina ma whamanui ai tangati. E ngā lue ai ma ofo ina aku le soifu. Ia maua ai pēa ma whātere ina lovi ina le aku. O I tau o lunga le mātou whāwhitai. Lo lava alo pele o Iesu ke visu. O lena whātaunu ina lo whina ngālo pa I. O le whaalatanga mo I mātou mau tangata angasa. Tu mau I lau fio le vi ima, le whamanu ma le whaalatanga. Nei māsu uma e o I le whaalatanga. Le atua pa ia. Ua tau ma lau fio I o mātou tangata whaalonga tuta ma le lea usu tuta. O mātou wanga sala e o tātou wātua. Ele au taimi mātou te whātua tua nai ai. Mo nganga ma lo fisosani ma lau fio. E whaia pēa o mātou loto ma lo mātou lea ususta. Ele au taimi o whaia pēa o mātou loto. O mātou manatu o so mātou I loa. Ni mea o mātou mau.
o mātou whātua na iai o na sa ili atu I lau fio. Vi ia ma whaafreia lau fio le atua o whamanu ia. Ei keimi e mātou le whamaoni ai. I mātou kiuke ma whaiva. Tofi ma wala wina ai o mātou tangata. E tonu o ngā ruema. Komo a ingi. Ia maise lau se au ma lau ngā ruema. Ei foi keimi e tele ai o mātou whamakalami. I mātou uso a tangata. O a whaina ai la mona mamana. O lau whanau. O mātou uso a Kerusalem. Ma ngalo o mātou se. O mātou whale tonu. O mātou wawhenga ai. Tonu o lau e karesi. Tonu o aina. Le wafa auru ngari. Le wao mātua I whanau. Whanau fo I mātua. O te leo teimi o whaia pēr. O mātou manatu o mātou rangona. Le longa maali e lau whaafonga reku. So mātou au nanga I lau fio I lau whai au ma lau ngā ruenga ne. E teimi mātou te whataeta e lunga ai no mātou wala ui. Alofa maia le li. Lei whonga lau e kare sia motana. Mātou whamau lau. Lau fio. Mātou whātu ese lau fio I mātou se ma tale tō. Le aere maliu mara toi swai fua mānu mālo Iesu. E whamamāma whamangalo ai mātou umara. O lau whanau ansa. Ili walo mai o whonga alofa le atua. O wao lau fio le alofa fua ma le alofa motu mutua. E whamanuia mai lau e kare sia nei. I o mātou ta māma ti ngā mātou tua. E tausi lo lātou soe fua. Maua lo lātou soe fua lau le lei. Maua le mālos. I o wā. E whauwhau tua. I o male whesoa swani I lau wheau lau ngā luenga. Maise tu tonu o mātou ai. Mātou ti tālo le tua. E whamanuia I aina kai tasi. O ngā luenga ma wheau o ngā luenga ai. Maua mai ai manuia mai lau o fio e atia e ai o mātou ai. E whamanuia le atua. E whesoa swani. Mātua I lātou le mālosi le poto ma le atamai. Whamanuia I lātou ngā luenga. Ai po se tasi o lo tau se sue se ngā luenga. E whamanuia I saili. E whamanuia fo I le atua I lau wheau ma lau ngā luenga ne. Mātou ngā ulue e atia. Au auna ma tāpua I ai I lau fio lo mātou. So swami. O ai mai e mātou uma le loto tele. Mawhana lo nganga e mālo sia o mātou tangata. O wana I o mātou whawai I mea iti o soifua. I e whamalo losi pēr. Ngā rulue, puno wa. Wao lau fio e taunuu o manuia. Mātou talo le ringi. Lo famia la o lau ngā ruenga ne. Maona tautai. Wa iatu ia I lato uma. Kai tai maona la. Le au whai ngā ruenga. Wa I le malosi le atamai. Nā tau te kai manuia ai la o lau wheau ma lau ngā ruenga ne. Wa I le malosi. I o lato roto. I a whaamalo losi ai mo lau wheau ma lau ngā ruenga. Manuia kukuranga talavou. Manuia I lau a o ngā susā. Manuia lau au whai pese. Manuia foi. Māwhitanga a tina. Māwhitanga a ta māo lau I kāresi. Mātu tau whai maua manuia maisa le mālosi mai lau ki. Le wā lava ngā ruenga.
malo mātou wola valawi. Mātou talo se alofonia whanau o le nei e kālesia. No mātou whanau o mātou vala ai no whana. I e whapapoto ina i lātou ma whanungia lo lātou luma na i mo atai. Alofonia fo. Nisi o tō tino lau e kālesia. Mātou le awai whakasi le nei tāko inga o e sila fia. Whia ngai ai lātou ia ma fuanga whale ainga no lau wala au koina. So soani ma whamanuia e whamamoe. Ia so i luma mātou koe whenua. Lofonia whalao e lau fio ala le au ina. Mātou whenua e manuia e vihia e pēr lau fio. Mātou te talo, i nātu i lau fio le atua, tō te sā moa, lau whanau o lo tau mo mau ma lau fi. I kai ina mai e loa ngana, i lato uma e mafuta ma lau fi. E mau ai le sao tonga o lato uma. E wha mawhana lau fio i ai, mawhitanga pele o motu sia le oti. Mai se ma mawhana le ngana lau fi. Lau whanau o lo whata o toria, mawhatia ma tina ina o no mai SS o soifua. Mawhatia ai le tino ma le ngana. Ia lofonia ma whamanuia i waila au ma kuala au. Whamanuia i tonga fitina. O wala atua i lo mana whamalo lo i lau whanau. Lofonia si o mātu watu mu pelo Samoa. Samoa se sifo ma Samoa se sa. Ona whainga mā lo e soaswani i ona taita i lea. Whamanuia ia i lato ma foa i le ato mai. I musu ina o rātua nganga i a maua e whamaoni ma le nganga o le alo. Tai tai manuia ai whai ngā malo. I a maua e o tangata lau tele le manuia mai lau fi. Manuia i au e kāre sia e fi. Whata lua tauranga, mau au na tō fi. Lo taita ina le ola whale nganga o o tangata. O ai le mau tele le nganga o lau fi o le poto ma le ato mai. I wā le whorafura ina o lo fina ngaro pa i. Ia maua nganga mo e le tu. Ia alu lau talo le nei aso. Ia alu mai mana le le. Le nei wa yaso ia na fuafuanga. E au no ngā luenga o le awhia ngai ma lau whanau. Ia iai no manuia ma lo file ni. So soani fo i whamanuia e whamoe moe maafutanga tina le nei wa yaso. Ia ori tia e lau fio mea uma o la whea ngai ma o tangata. Kei me o luma, mātou whanonga longa, upu mai lau a fion whaia, lea tu. Tala le mātou whanonga. Ia mātou whanonga o mare manina, au e wheta lai mai. O le mātou te talo lea, tasi ai mai mana o lilo o tangata rawai, ma lau e kāre si. Mātou wofo i nātu le ngana whatutu. Ia whai ai pēra lo lawa whingalo. Ai awa lava, so mātou whataua nā. Lo lawa swafo i Jesu le li mai whaola. Wa mātou te tālo tuene. Amen. Tātou i le atua i le pese e whāsa fulu. Tātou i le pese tātou i le atua.
Amen. O le tātou launga e le suaka mago le atua le tamā, ma le alo, ma le angā pa ia. Amen. Kai au, maua mai le whai po e sifuru iwa, ma te vaenga o le whai po e lua se furu. O le ao whaita wina. Wa ua finagalo le atua ia mau I te tonu ia te ia le tumu a tua toa. Me ia whaleleia e ia o mea umalava mai ia.
For God was pleased to have all his fullness dwell in him, and through him to reconcile to himself all things. Tātou matua le nā. A le autua o nei taea. Ua taunuu le finagalo o le atua. Ua taunuu le finagalo o le atua. God's will fulfilled. O le ale finagalo o le atua. O le alo na whanue moe mo oe maa. O le whanue moe o le atua mo tātou uma. Ia rualu I luma lona malo. Lana tala le lei a Yesu Keriso I le lalo langa. O a lava tātou mea e whai. Ia whaia mea uma lava ia vi ia ai le atua. Ma ia whaolaina ma whapa ia ina. Tātou uma lana whanau. E ala I lona alo Yesu Keriso. God's will was fulfilled by his Son, Jesus Christ. His ultimate will for us is the advancement of his kingdom, his gospel, the good news of Jesus Christ on earth. And whatever we do it all for God's glory. And salvation and sanctification of his children through his Son, Jesus Christ. It is God's desire to be in a loving relationship with us first, and for us to practice good deeds. Nau ta inga le ngā o tātou. O lana māwhitanga mawhana mai tātou. Ia whanua mua. Ma ia tātou whamasani e whaia ngā ruenga le lei mō ia. Ia atua toa. Ona tātou I loa le lei o lona finagalo I le poto, ma le mako whau whaeanganga. Ia tātou sava vali e tusa ma o onga o tātou I. Ia tātou fua mai ngā ruenga le lei umalava, ma ia tuku pēa. O tātou I loa le lei o le atua. O le atua o lana pule au au ma lona mana, na ia lawe ina ai tātou na le pule a le pauli uli. Au maia I tātou I lona lava malanga lava. O le malama lama o le atua. O lona alofa tu no. O Yesu Keriso o lona alu. Na sau nia le whaolatanga mo anga sau. Na o lo tātou wala I le ola e whaoba. Le sini le nā o lo tau sini o I aile au whātua kua. Tau nu watu le ola e whaoba. A le whatu le nā o le soifua mika o le apostolo Pauli. A o whea ngai ma kuapua ngā o le ngā ruenga tā lai a Keriso. Ni ngā ruenga na polo inai o ia e lo nā li o Yesu e whai ma waa o lana tala le lei nu asa. O le kale sia I korosi. O le au lotu sa fio o iai e tala I ngā polo. A e sa tau fio o ia I wani. Ka longo paulo o lo iai le whawhika au ni whangai ma le au kerisiano. Ono a o ngā tau whaase seo lo tala ina I kolosi. Kai mai o le iloa le lei o le atua ma le wha o le tanga e maua e tangata. E a whai e tāpua I atu. I tai ma pule e whale ngana. Mai e tāpua I tangata I tai. Ai leo le atua. Se mea a esi. O le fia pule ma le manatu whasau sili o le tangata. O na tusi leo paulo. I le kare sia te I nei a o onga se se. Ma ia wha malosi le au kerisiano o I kolosi. O le fi au moni wha kerisiano.
ua na o ke riso lava o le atoanga o le whaoletanga. E mai pou. Tau tala pou o leo o le whai upo e sumalima. O ke riso o le whaatusa o le atua e lewa ia. A o le uruma tua fo i o ia o mea umalawa. Na whai. Leo winga o upo e aposto. O ke riso ma lea tu langa tusa. O le atua o le tamā ma ke riso lo na alo e kasi lava i la ua. O le atua na liu tino tangata e ala i lona alo o Yesu ke riso. Paul had learned that there were false teachers in the church at Colossae. That in order to know God and have full salvation, they must worship certain spiritual rulers and authorities. And Paul writes to oppose these teachings with a true Christian message. The heart for Paul's message is that Jesus Christ is able to give full salvation. Through Christ, God created the world, and through Christ, He is bringing it back to Himself. Christ is the visible image of the invisible God. God the Father and Jesus Christ, the Son of Woman. O le tua na ngāo sia le lalo langi ma mea uma i a Keriso. Ma o Keriso fo. O ia tu e maua i mea uma. O na o Keriso. E maua ai le wha moe mo le whao le tanga o le lalo langi. E ai mo le atu. O se fi au tāua. Mo le au Kerisiana. A se toe wha manatu mo tātou uma le tūlanga atua o Yesu Keriso. E le ngata o ia ma le atua e tutusa, a o ia fo'i o le atua. O Yesu Keriso o le whatusa wa aia, o le atua e leo ai. Ka whai masui o le atua i le lalo langi, e le ngata i ana o onga sili, o ana ngā rue ngā lofa ma wā venga ma mana na ia whaia. A o le whai loa mai lava leo o le atua. I ai tātou. O le whaoratanga, mo le lalo langi a masala na ia sauni. O le whātaunu ringa lava leo o le whina ngālo o le atua. Lona tama. Ua tau nuu i a te ia. Le whina ngālo. O le atua. A le whina ngalo leo le atua. Lona alofa whina. Ma le alofa muti vale. Nia tātou toi fo'i atu i a te ia. Na whaia i tātou. O lonu ma liu ma lonu toi soi fua manu malo. O tātou manu malo whakatasi lawa lea mai. I le ola e whaua. Amen. O mai, o Kale sia pele, o le li. O mai ai u, o le whatu nunga o le taiswa pa ia o le tātua li o le Yesu Keriso. Sei ona mau ai mai a pastoro tau. Wau
wai ya to. Lea raka po na whaalate ngai le liko Yesu. Na ia tangwai au reto o ia whaakai. Na tofi ai lea na whaiatu. Nā tango ia i nā ai. O lau tino le nei o tofi masui o tau. I o tau whaia le nei mea ma whamana tunga i atea. O ia whapea fo i le ipu ina o uma o na ai o whapea. Le ipu le nei o le whangai na fau lea i o tau. I o tau whaia le nei mea ma whamana tunga i atea o iaso tau te te inu ai. Ua o aso tau te ai le nei a reto ma whiinu le nei ipu. Tau te whai loa tuai ma liu le ia fio mai hui. Ia tātou tāna. O mātou tua CCCAS. Le atua o le alofa fua ma le alofa motu mutawa. O mātou wawa ngaia no lako ai pa i. Mātou te whakapesi atu i lau. Ono o mātou wa mionga ma o mātou wina. E le pusa ai ma lau sila whanga i atu mātou. O mātou o atu i o luma ma o whamaula. Na mā ngalo mai lau e kāresia ma i mātou. Mātou tālo mo loa nganga pa ia. E ia fio ifo i luma o mea lofa silsil. O lea reto ma le wai. E ia whapa ia mai. Mātou tāmo fia fōi le tino ma le toto o mātou ri. Whapa ia o mātou tamata. E mātou tālo lea laku i lo suapa Yesu. Amen. O lea lawa pō na whaalata i ngai le li o Yesu. Na ia tango ai le areto. O ia whaafitai. Na tofi ai lea ma whaia. Nā tango ia i nā ai. O lau tino le nei o whai masui o to. I o to whaia le nei mea ma whamanatunga i atea. Whapea fo i le ipu i na uma na lātu ai. O ia whapea atu o le ipu le nei o le whangai ma fau lea i le toto. I o to whaia le nei mea ma whamanatunga i atea. I aso tau te whainu ai. Nā tātou tālo mo le whaaskai. O mātou alii te wisoe. O lea na whātaunu ina le finagalo o lauta mā. Le atua o mātou ta mā. Whaaftautele i lo soifua a toa na ofo ina mai. Na o lo tino pa ia na whamu momo ina, na lo toto pa ia na whamu lingi ina. Ia maa ngalo o mātou tangata ana sa. U mau i lawa fio le vi ima, le whamu numa le whaane tanga. Nei masu umae o i le whaua. Amen. A maua le au reto ta ofisi o tātou te lia tatatu. O mai le nei vai puna e o tofo sana nei o le puna.
le tino o lo tātua li. A lona toto, ma whamamomoina, ma whamalimina. Na ia ngalo I tātua umalana whanau ansa. Nā ai, ma whinu I ai ma le nganga whaapatai. Tātua li o Iesu kei. Matanga o fie ma le tāua. Wana o onga. Ia meisi o le whātino ina o le finagalo o lonta mā. Pea o tātua maua ai Saltonga. Saltonga. Le ola fau. Ia meisi o le tātua ola I le ola e whaavau. Tātou wala I ola e whaavau na I whauria. O tātou ngā wenga. Ina ia whaola ola pēa lona finagalo o lana tāle le lei le lalolanga. O vea lo tō soifua mo le tātou ola. Whaola ola ina pēa le finagalo o tātou atu. Whalau kele lana tāle le lei. Ele nei lalolanga. Tātou te tāle. Le Atua ua maea o na mātou whātaunu ina lau polo ina mo le mātou. Lau lau finagalo lea o mātou tangata ma lau whanau le lalolangi atua. Na ia whātaunuu lau finagalo pa ia. Ia whaolo le pēa le tala le lei I a Iesu Kristo. Le ngata I te tonu o mātou aina ma lau I karesia. A ia tā lai atu I le lalo langu. Mātou wala au I lo nganga se soa soane mai. Ia tupu pēa I o mātou loto ma ia ola pēa. I o mātou tangata lau wala au pa ia ma lau finagalo mo mātou. I mātou wola ai le whatutua. Whakele ina I pēa le li ima o lau fio le mātou tangata. Me au te toe le nei saunina. A mā ngalo mai lau e tare sia mau tangata. Mātou te talo lea latu lo lawa suafa Iesu lea li ima le tangata. Amen. Tātou li atu I Atua I kese 5 markasi besi.
so